Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman Rites Inghipen Pathua Klam Kapache Klam Piajok Rong Pliara Datum Kachoro. Ratsai Klem Bang James Pangcho Inglong Rada Tumapan Hanso Achili Keron. APHLC Kangtilangso polling station atung 6 schedule puthak cherok tokamai kangni. Yashvir sofa store. Bangso store along nang litum longikji mesen a sofa. Anchot kalisi an namjum hek penta longikji. Nang litum an ningke hang a design ateng pen kasi margin ningke hang do setame bangso Yashvir sofa store along pen longikji. Lapen an parta hemalong kahinotang sofa puthot kasemar mate repairing our size ita longigji. Kahumri nang jiadim lake Yashvir sofa store Dokmoka Forest IB at Hengno. Klarda kachini jiaphan 8459492372 lapen ke 86381481114 along Humri lote longigji. Kardom nang litum lang bom lake Karbi Anglong Live Voice of Karbi Anglong nili Birta Thanbang Sami Margaret Terangpi Nonarjupona Birtang Tonpen Nomoti constituency ke parlo erdanging ti pendanglok tebok terai owiki miaratatum pathua klam kawe penajok kapathuji aning hangseta pathulong le detlo bangso puthak Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman Ritesing hi Birta Longsi pathua klamalong kapache klampi asai klempi bonlo Nomati constituency angkang jesemet lokso rong polling station angkang kaddu kawe rong pliara datung penangan ajak ding pluipen akemang jesemet riso ejang atung kepathu jiadim anta avedetlo jesemet owe kimi atung football kepathu pendang lok ke kan kilun ji aphan open stage kavedet ajok sarkar aphansi cholanglo owe kimi riso ejang atum akar I aputhak kepapleng ji aphan pura MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman Rites Inghipen bor iponsi longle ki PG atum pen chingki je thandamsi pini abangke kapathu aklamalong longle kapache klamasai amo claim ponlo bangso jok rong pliara datum pen Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman Rites Inghia phan kathuro lamthe pajir pon labangke abarim CM mate PM mongosing ti alang litum alang liarong masjid litum dulu ladak labang so arong sitame penangan ningkat pen same ubi kimia tum jasemet kepatuhin kepaprang la pesan indut bah ini same nang klang bom football hin punot cricket hin punot dago ubi kimi tum da same la sports hin sports culture an se kepasit football dia pan an se nomati konsentrasi same so jangan makan komponi pen rong do sebang dia football dia mati ini ladak ulang itu ladak rong pekal lang itu football paksi ini la bangsa sport culture mate rong group pacin tu dia pan jasmet kepatuh kram sitame akenang sot tu lapen health is well ku alam tu adi konsi lapen ladak lokal besi Ritesing hi alang lipat hatto lapen si alang itu besi ke hambo si ladak donat sitame longlia donat sitame alang itu kono lapen pini la deli pikarja pakela JCP penalang itu longle ki udah sai sampai di kontong long ladak ke tumon da bang ping long saru pale da inglong do inglong da lira sensang lapen ladak di sujang terus sampai ke patuina aning hang piga join si pinilang itu lapang so feel si sampai alang itu lain lani artu aju sampai alang itu feel kapincong lapang so jepang kira ajai me alang itu den kono Lapuson rada phan kamatha pon thek abangphu nilitum momo akai hut setami Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman Rites Inghi aphan abangki tengne ponun elo puta rada tumpen kachuro pajir pon thu News report Bikram Teron, Karbi Anglong Live.
Lakha inkoi rapho nilip MSC constituency ke parlo koilamatia radaphan kachinghon ke theppi ka jok ratsai klembang James Phangcho lapen village upliftment committee chelangsi radaphan hanso chili keron Inud radasai klembang lapen village upliftment committee tumpen pater piponsi radaphan hanso chili keron asai dengpon kedam tanganing kan upper diagram lokhiram rong phararong along adai ka ve bang hiniamu somar Karlitang sobitahan sipi, pen karlitang anisang tipiatum apor pepen chom chevoy nang kok ajok radatum ningduk ning oido koklo. Laso pen radapan aning kipa plidun jiapan pumathaponsi, chutiki chope jo radatum apan panong ponsi ake joy pen hansoron ponlo. Bangso ahut inut pen lin kep keron pon ahut kadokawe quintal poso se hanso radalong an pali ponlo. So he did such kind of social work like driving free Aadhaar card, free quota, and then looking after the sick and the needy. So we seek God's blessing upon him to do many more charity works towards the people of Upper Daigrum and as a whole of Nilip constituency. So at this time he has given ginger for per person 10 kgs to be distributed. Nilibolong inut radasai klemabang pu James Phangcho ningki mepen mithang jungjung akhia dat chinghon hesi radaphan mate koilamatia rada pharmana phanpu kapanong ponsi hanso chili nang kirona sai dengpon kedam tong aporahut alang lipena jok radaphan ke joypen Aadhaar card kiron pen danglok kiso tuma phan ke rabdun lapen ki ongdung ason rat aphan James Phangcho pen rapon longlo Ratsai klembang James Phangcho pen kaning jepon ki nili barada phan kaching hona joksi ke dam tang anta jongjonga khipen ke rapi pon bom bonta nili kilikalong kachepate dun jia phan akimang pen le rata phan ke rapon kalipusi hanso chili ke ronalong ning jepon koilamati pen semsoning ti karbiang long lai All Party Hills Leaders Conference atum Lakha Krepli Korkanti constituency ke parlo Kangthilang so police station along 6 schedule puthak cherok toka mai ke padopon Kedamtang jangmi poni phai thongke bani tekelang junalong kedo malong arialong APHLC Kangthilang so polling station committee atum chepatir piponsi 6 schedule puthak cherok toka mai padopon Bangso cherok toka mai along aluhiaman pen APHLC tiripi amai phuje ai kathar pachithang chun bang kursing timung APHLC baithalang so LA amai phu Bikram hanse Korkanthi constituency committee kongchun bang babul rong pia tum chetong donsi bangso amai along ka chetong don ara dapan pinangan 6 schedule aron aputhak than pajirmi ponlo APHLC Kangthilang so polling station amai phu ke chari pon bangso amai along kongchun bang Moses taro hin pensi mai ke phalam the lapen aluhi ke pachinia por en ponlo APHLC tiripi amai phuje ai kathar ahin pen mai along lam theke jai pona tengki karbiang long along ke do constituency ko ra trok along ta APHLC pen kilik chepate dun labji lapen Korkanthi constituency along ke Daniel Terona phansi parjabdun po lapen te non amat ke MAC kilik afan notification pipe dalang apotsi penangan adim ke kilik chedan dunji abang phu abang phiatum amen pang dak pon pelang posi than pon onglo muthe ne tumhala bang notification ne pipe dalang pada majo namasin tum amen ne peklang kledat bom seta dak bangke Daniel Teron phansi ni tum declare tanglo dak bangke dak Korkanthi bangke si mathalo lagai kachi siklo athema 6 schedule ateng si claim nang pada majo along apre ke high head regiment de high rem sita candidate bang dovek nai pusi ni tum matha constituency kan bar khai ji pusi ni tum cleaner cap ke high pusi ke matha manona situation break to check lo pa thik thete la anda so se data thek bon ani si modi wang amat autonomous state pupe thang da pupe ga di na bang hi di phalang hot kang chak den lo e claim te kang Anparta 6 schedule ke det kikim aron pinak aposi anutin ta 6 schedule aron kachini pet nangji aposi lapuson cherok tok amai pedonang kok luputa than pon
Dok muka pen Samsung ingti Karbiang Long Live. Duarbagori MSC constituency angkang Daithor Police Station Kaparlo Daithor PHS Hemalong Jal Jeevan Missions JJM scheme kedamtang jangmi poni phaithong keparni local MSC Richard Tokbia Ridengpen Kangpupon. Bangso JJM scheme Kangpupon along Aluhiaman pen kachitong dun local MEC mate Forest Board Chairman Richard Tokbi VDC Chairman Sarkoy Rongpar Convener IT Cell and Media BJP East Karbianglong District Committee Minority Morcha Joshua Ingti Daithor Town Committee Chairman Jacob Tokbi PHE staff atum pen danglok penangan ke thekiding atum chitong dun. Bangso hud rongara atum pen kaning je pon ke nilitum ning arong pik anlo. Athe aprang ke nilitum Daithor hawara long ke lang ki jun aphan siksak pik lapen dongchan alang lok sik jun nanglo. Sedamin non MEC Richard Tokbi pen son ke mesen awar sai ki pipon thekapot Daithor ara atum kachuru ajirtu. Rong lo nilitum Daithor larong kliapan nilitum asar Richard Tokbi alang li nilitum aradapan nangkang honpen labangso alang pini JJM askim pen nilitum panawan pi posi ning arong lo lapen sar Richard panta akiro pina Kakak dali tum lepusan aprang lah so skim nang pipi second dali tum kondasi lang jun bom tante. Nilitum la nilitum Daithor habar ke la so skim nang liliako ke mitang la pu pini lang tuk so son chutuk ko la son na lang sini nilitum tijo. Lason taksi halapu MEC Richard Tokbi pen kaning je pon ke Prime Minister Narendra Modi kamatha son si adon tin arong tin along ta langa ke joy pen long pon po lapen ke damtang Karbianglong ke wang huta Prime Minister Modi kaning je pon Assam angkang along lang arong tin lapen adon tin along ta lelap nang jipu son si dak Daithor hawar along rong cleara tatu langa ke joy pen long pon po pusi ning je pon Jal Jeevan Mission so scheme bekoi lake itum akemang itum a Prime Minister Narendra Modi amang keman alam adontin arong along ahem along langle lap neji hala so kama thapena job ini idam tang taring ko yan keparni same itum Prime Minister lurang cipilong anglo hala so same la so scheme alam khandu hala so arni same je arong tok anu long same langle lap nangji napen Assam long ke le lap ko da ani si langli ching kunji tika bini bangge ako bahake me Daithor long ako la son askin nangli si bini bangge inauguration kuri long itum Dr. Tuliram ro hangsi bang nangji alam tidulo bansame alangli dirhi dam nang kok pena jok banguni det lo napen kujib rong pis same alangli kaprek akam dokok iem kaprek akam dokok pena join ni masih bang nong det lo alangli dula local MEC hai sapen pini so long na chitong dun dimosroma alangli executive engineer rural napen sinitum intupon kilong lo. News Report Karbianglong Live. Lakhain Koirapho Nilip MSC constituency ke parlo Koilamati Dhoniram Ingtia Rongalong Koilamati angkang ateron langnia nokum ningkan sekpen kachingruma mai ke padopon Bangso amayalong aluhisar po aman pen Karbianglong District Congress Committee dun maipu Samson Ingti chetong dun Karbiatum kadokove pangrumpet pen kurphodo Lasonsi Krongjang Lijang Tungjang Hanjang lapen ejang Isia along jongsi la karbi kurpo hemtun kaboche choklim pulote la tumaphan ke rong marjong pusi kepu lason thak thaksi koilamati angkang ke do teron langni atum la ke ha phisar phusar arni pen ke wangcheng arong man ke ha Arunachal Pradesh Lohit district po along ripen wangbom si koilamati angkang along an nang palilo Labang so teron lang ni chingruma mai laki kedam tang surihini ratrok aningkan alon pensi karlitang binut teron lapen sarthe teron atum banghini mathapon si sengpon lo
Teron lang ni chingru mamay ki sengpon mati akimang lake don rapang bong kachichini thule thojia phan lapen ki dukke songa hut along apor sitami kachirap kachito dunjia phansi sengpon lo bangso amai sarthe teron pen chari ponsi teron lang ni kaching room amai along chethanchi mum pedo pon lo labangso amai along aluhi sarpo aman pen Karbiang Long District Congress Committee dun maipu Samson Ingti chetong dun si Maya Long lamthe jumisen lapen dun jersita me kedamtang Pharo Kriser Kebra Trokner Kebra isianingkan Guwahati Radio Center long kethabdama lun mate chingrum pedra so karbi khaya melur mebri ripu alun kilun pen chetong dun sarpi sarpo tumaphan aninga rong rinti lo lapenan parta teron lang ne chingrum mai pen phusar phisar allo athui Kapichon jia phan dorchit pen tangka nangke rap che todon poputa che chakte kang maya long kaning je ke karbi tangte karbi kache rap kache to kache than ka pachichini kache lir ke dovek nangji nilita nili rong binong ke koilamati nili peita daksi ate pit dolo bonta nili ke bihek penta kacharli puamat di pudokok puta than pontu nili po constituency po phanchat pe karbi longri kache rai komji lotante ini tu makeman ke article 244A lo handbrake lo la ke ini tu Congress party si piunchoji pitektoji la kan pita ke piji kita tang assembly election hot pustame ini tu leader Rahul Gandhi ji si nije club dak panda ito je Congress sarkar central long banglo lotante autonomous state ke nang pipo usini je dak nasinili Karbia khai karbia rat ba kaprek adola tum hananta ne chuniri ji nangli tum jongsi karbi anglong hemprek long nangji kuning ke hang binong pulotate BJP atum puno APHLC atum puno SGC atum puno ili tum alidar Rahul Gandhi si Congress sarkar bang pulotate nang pipo puni je tang dare pike nangli tum ta kado obita na ki tudun paknang ko BJP ta Congress pan sirap nang ko SGC ta Congress pan sirap nang ko APHLC tum ta Congress pan sirap nang ko jongsi nangli tum cerap donde Congressman ke pare makam claim bom pulotante BJP punoi APHLC punoi SGC punoi nangli tum hemprek nang ne puang theke chipakla Maya long side of pick ang bong setame apor ka chipipen KADCC dun maipu Samson Ingti nang kachetong dun apot teron lang ni chingruma mai hinpen kero setame pajirpon mati teron lang ni tum kachingrum jadi tum peneng pen ante kong makichok ante tum chingrum pon lo lasi pinili tum na bangso teron lang ni kachingrum along tum kalapapon na bisar po tum asar lo Samson Ingti lang stamina chitong na pot alang tum stamina kero kupar piglo nilitum apuson apor ke mikelong pot alang li klem do nakam along anstami arnam ang sir de me pedo nang Koilamati pen Samson Ingti Karbiang Long Live Kipa thua nat anso se kipa prang dun tek jiapan puma thapon si samelang so Morning Star Football Academy lapen denarong Morning Star Football Academy atum angbong Ru Samson Singing T Football Championship kibipon ang dun kiti kipa thupon along denarong Morning Star Football Academy atum kachipa haipon Kidamtang jang mi poni phai inkora sirke bani samilang so mini stadium along samilang so Sports Association atum patir pipon si Ningkan cricket home lapen Ningkan cricket roxy arta angbong atumapan Ru Samson Singing T Football Championship angdung kiti pathupon Bangso angdung kiti ke pathupon along samilang so Morning Star Football Academy lapen denarong Morning Star Football Academy atum angbong pathupon lo Bangso hud denarong Morning Star Football Academy atum ke theknu chodajok ke hai anong e chepalong pon Bangso angdung kiti ke pathupon along aluhiaman pen Karbiang Long Autonomous Council EM Raju Tiso Samilangso Municipal Board Chairman Robinson Rongpi, BJP Korkanthi Mondal Committee Amai Pudolo Ingti, Samilangso Police Station OC Khagen Bora, SD Morcha Amai Phu, Babu Singh Dey, LEMS Chairman Sar Singh Tongpiatum pen danglok pinangan ke thekidingat abang pabang piatum chetongdun. Som thak thaksi ke bangjilang Anita anso se ke pathu anat ke paprangdun thegri aphan bor ipon bomji buta Samilangso Sports Association Amai Phu Bidya Tiso lapen Kongchon Bangulak from Satum pen thanpon Labangso akhela bipon ke kithurmi owe kimi atom fan ansu se khela aprang ke paprang pon thegi phansi labangso akimang pen sini tunda khela kibipon
labang so khela ki bipon ke litum kasing honai for tingnon korkanthi MSC mate EM sir nang chirap dun pik labang so logot samnang so municipal board chairman sir Robinson Rongpi alang lista minang chirap dun pik labang so alang litum nang chirap dun jone sepini an labang so khela ke pachu pon ik thek lo Tane piniang dung kitiel la chen ke hai pon bang ke la ke Denarong Football Academy Morning Star Academy Pasipu alang litum hin pensis khela chepahe pon lo under 13 under 16 stame Dok muka pen sem sing ingti Karbiang Long Live. KAL Adap Abirta bang ke puan chatlo Kardo.